Hello, ripengrang, da·ona sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Dakemna dal·e songni gita, songni a·dokko, simako, iriko da·o songni gita nina am·enga, changba re·ange nipaenga. Imna da·oha re·ango jawarangni soktokjokna niba ane late ong·engjok. Ja·man chakongjok. Da·o re·anga, da·o nokmani sa·rao tom·eming jilma re·chakatgen. Na, soknade bang·sok namba. Bang·jawaha. Songni nokni me·chik oina a·dokna chigana. Chiringna bang·giparang. Me·chikrang ui ra·jaode sao ui ra·gen. Nokdango noktangko a·dokko chigako man·rikgipade me·chikrangsa. Nong chatam bini umalangan a·dok chiringko nirona chete bitchim ong·jok, sina ong·jok. Bitchim akbaran mesoke donangna nanga, jadalgipa bilsokgiparangan. Jadalgipa bilsokgipa ong·oba. Miap noksaniko niari kangal gipani ra·rikimaribo nong. Chide, bitchim ong·jok, sina ong·jok. Aku noksa napangna bang·jongjok. Basak somoi napa, namgiparang skang napare sakara. Rama ta·rak jararani. Ade, basak ramko. Chingkode rikginiba sapjawa, ache sakgnide ta·rakara mandinina chona. Rama ta·raka, niborangda. Jorgao chaina mona Jorgao. Iana kantasa chamang banga Jorgaona. Somoiko. Hi guys. Rorana man·ge jagabarangni. Ya. Ya, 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 ya. Ya, ran a·dok dine bakbarangna gandeni wa. Ha, comment lek, comment lek kata napnajok. Comment lek ramono sokbajok. Rong sal rong ki·sangcha. Comment lek dolongoni ong·jok. Choketpode. Chini teng·gipa ong·a. Roramaba rora man·onga. Rora man·onga, da·alde, dakpik kusi ong·a. Rora mimingna, teng·gi cha·ma mimingna. Iba gijakbarang loss ong·jok. Iba gijakbarang da·alde loss ong·mantajok. Dakpik kusi ong·a, tangni a·dok tangni. Songtangni iri. Ga tango songdong a·chagiparang chingade dakpik. Teng·gi cha·mani da·alde kusi ong·an namen jadi kusi ong·man chongaha. Siba, siba, siba. Ya, iseni doba jawa chakka mi chana jawa nakakoni dongjokba. Ya, nona sokbajok, comment lek dongoba, comment lek kodai chi donbajok. Ya, ya. A·pal jatchi, chiring gitcham. Da. Baimna sokkongjokba inana. A·dok tangko nia hepini. Chiga tangko chiring tangko. balwana ong·a. Ambino. Da·o ia gita napnajok. Mandalechi sokbajok. Iode na·tokrang bang·ana, chalokrang bang·ana, chalok bang·nidi tua. Ode sini kena chalok kona mamma. Mandalechina ia. Mandalechi. Chi dal·a iade ba chide. Sasa Mandale nikkuja. Chisang chebakparang. Ei, Mandale kude nike gitcham hajok aje. Ia chi dal·a, chi donga ronga da·oba, chi tipja. Ia nibo chi donga ronga. Nibo. Manderang da·oba na·tok gam·giparang, na·tok gitgiparang. Songtangni chikon nikkujana. Sujok. Buchimarangba dongan bo. Da·oha Mandalechi, Mandalechiona ga matchotkuja chikon. Gong·ade gong·bebean manderangba. Buraba buchumoba gimikan re·batokenga. Ia. Chi dal·a ronga. Chani. Ianona. Are matchotkuja. Mandale denon bon·ejok. Bon·ade ong·kuja. Diba iano chi dongsok. Ian chi donggipa. Ia gita. Ia, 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 ia. Burung osa tingade. Culvert, culvert, Waraha culvert. रास्ता बंद है। रास्ता बंद हो गया। Noksik ge·saona sokbajok Bangkapara dip. First-gipa. Boldureng dip. O Boldureng. Ibo. Noksikona sokbajok. Ai, wa·an bang·jade ia. Ia, ian dip. Noksik ge·saona sokbajok. Suarengketa. Suarengket. Sokbajok ramsa. Daun tiksa dongpan, ike dakgipa dongpan. Ki·sangchi Kasigao. Chingkompara. Bang·jajok matchotna. Sokbajok. Dade ia Kibolpara. Kibolpara dipojok. Matchotjok, dade guria bang·jajok. Tisa dongkong. Kena dal·e oijok, chingni sima iri songniko nina. Iang pani giminde chinga matchotbojok, da·o matchotimna. Da·ode chinga matchotimna, an·ching neng·takimna da·ode. Re·bajok noktangtangona gimikan de·tokjok. Matchotjok, salgimik pura ong·aijok, salgimik naktan ong·aijok, ji pring 11 bajirangoni ong·katakon, 11 bajirangoni da·o 3 baji, 3:30-o matchota. Dakemna chingni video-de, da·alni video-de iarangsan ong·aigen, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.